Nɛr malä kɛ nhiam kä na diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Bia kä mal, ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyiɛk bi yɛ nöŋ ruac ɛmɛ kiɛ jɔwdan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ta̱a̱ rol kɛ mɛ nan ci tuɔk rɛy wi̱i̱ kä Juba, ɛ ŋäc kɔn i̱ kɔn i̱ lat kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ kɛn kɔn banɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ ɛn walɛ cäŋ kä 3 kä pay 7 ruɔ̱n 2025 banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Cu jɛ pär jɛn ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ support kiɛ bi subscribe, kä bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö mi tëëkɛ lɛr mi ci bi rɛc bɛ cua mal a cupɛ kä yɛ. Jɔw banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn da̱a̱n ci tuɔɔk kam kumɛ SPLA-IO. Kɛ nhiam kɛn kɔn ɣöö nhiam, la pan, ci na duɔl ni ti kɔn ti ci duɔl, ci na duɔl kɛ ni ti kɔn ti la ji̱ gaat ti kɛ kuäär pay kuany mi ci cop rɛy wi̱c kä Juba. Ɛn kuäär ɛmɔ cɛ ruac ɛnɔnɔ ko dee mal derɛ jɛ nööŋ kɛ kui̱ mal kɛ mi ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2008. Ɛn tɛm ruac kɔn ɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci kumɛ SPLA-IO cɛ lɛ tekɛ dɛk dɔ̱diɛn mi ca nööŋ wut cɔal kɛ mi Par Kuɔl. Ban jɔw mɛ ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca jɔw mɛ ca jɛ lat kɛ jɛ. Ɛn jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ta̱a̱dan ti kumɛ kɛ jɛ kiɛ mɛn yiɛr Kiir Mayardit kɛ jɛ. Kɛ jɔw mɛ ca kuɛn, ɛ kumɛ IO kiɛ kumɛ SPLA-IO piny Doctor Riek Machar, ni tin kɔn tin ca rɔ̱diɛn bar rɛy wec kä Juba, tin kɔn tin ci te rɛy wec kä Juba, kɛ Juba, mi ti na mi ti kɛ thi̱n kɛn ɛn kumɛ SPLA-IO kɛɛliw, dee kä dhil kap. Ram mi te rɛy wec kä Juba ɛn tämɛ, mi lar ɛn ɣöö jɛn ni ɛ raan SPLA-IO, ram ɛmɔ, ɛ jɛn kiɛ ram mi lɛt kɛɛl kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö mi ji̱ raan SPLA-IO, dee ji̱ dhil yiɛn, ɛ kumɛ Kiir. Ɛ jɛn ta̱a̱dan ɛ te thi̱n ŋäc kɔn mɛn da̱a̱n codɛ lar ɛn ɣöö, ci kumɛ Kiir cɛ go̱r nɔ bɛ kumɛ SPLA-IO kɛɛliw bɛ jɛ yar. Ɛnɔnɔ, ŋäc kɔn mi da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ. Kɛ jɔw mɛ ca kuɛn gua̱a̱th mɛ ci kɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ, ci kɛ lat ɛn ɣöö ji̱ IGAD, la Intergovernmental Authority and Development, tin ci ben rɛy wec kä Juba. Ŋäc kɛn ɛn ɣöö kumɛ, ɛ kumɛ ja̱a̱ni. Kumɛ ruac kɛ rɛy kä Juba ɛn ɣöö kumɛ ja̱a̱ni ŋäc kɛnɛ. Kɛn Nuäär diaal tin te kä kumɛ Kiir Mayardit, inɔnɔ. Tekɛ rɛy kumɛ ja̱a̱ni kiɛ kumɛ Kiir Mayardit, ala nɛy ti gaŋni Kiir Mayardit, kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ca jɛ bi kulɛ ŋa̱c kiɛ cakɛ bi kueth ɛn ɣöö kumɛ ɛ kumɛ do̱r kɛl. Ŋäc kɔn diaal mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ la thuɔ̱k ɛn ɣöö kumɛ ɛ kumɛ ja̱a̱ni ci kumɛ nɛnɛ diaal. Ɛn nɛy ti kɔn ti la Nuääri tin kuali la cɔal kɛ Nuäär ɛ tɔ̱ kɛ Nuäär ɛ a jur kɛ yio̱w kiɛ nɛy ti la̱t kɛn mɛn da̱a̱n la̱t kɛ Kiir Mayardit, kɛ ɣöö cakɛ moc kɛ yio̱w kɛn nɛy ti tɔ̱ ɛ wa mi lät kɛnɛ wa ku kɛn cover up ni rik tin kɔn la̱t kɛ kum Kiir Mayardit kɛn ɣöö ca kum Kiir Mayardit ca kɛ bi kueth ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö tɛmɛ ca ŋa̱c ɛn ɣöö kumɛ nɛy ti kɔn ŋuan kɛn ti ruac kɛ kumɛ, South Sudan kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Position ti di̱t kɛ position ni ja̱a̱nɛ. Kɛn Nuääri diaal, tin nɛn yɛn kɛ, kiɛ tin kɔn tin te kɛɛl, kɛ kum Kiir Mayardit. Wa kɛn duɔ̱ɔ̱p nɛn yɛn kɛ kɛ, ɛn ɣöö tëë kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kɛ jɛ, wa kɛn duali kɛn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi ci raan mi cɛ ruac cɛ jɛ lo̱k dɔ̱ŋ dee ji̱ näk. Kä ji̱n ɔ dɔ̱ŋ ca ji̱ moc kɛ yio̱w ti ŋuan, ca gaatku ca kɛ ja̱k wec dɔ̱diɛn, kɛ yɔ mi ji̱n lo̱k i̱ order dan ca ŋun Kiir Mayardit, ɛn gua̱th ɛmɔ, gua̱th ɛmɔ ni ba ji̱ target kiɛ ca jɛ bi nhɔk. So ti diaal a tëëkɛ ti la̱tkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ dan ci Kiir Mayardit ku tëk nɛn tin kɔn ti la Nuääri tin te rɛy wec kä Juba tin te kä pa̱a̱tdɛ ku kɛ threaten. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan nɛn yɛn ɛn tämɛ la kɛn Nuääri la kɛn kɛ wi̱i̱ a näk ɛnɔ bi kɛn guäth kɔn ti Nuääri ti kɛ thi̱n, bi kɛn kɛ, bi kɛn, dec bi kɛn jak thi̱n kä jek kɛn kɛ mɛn helicopter ci kɔn mɛn dan lɛr rɔɔdɛ, ci kɔn nɛn. Ɛn tämɛ, ca kumɛ ɛn kumɛ naan la kumɛ South Sudan ca kumɛ cuerɛ. A lo̱ thilɛ mal mi baarɛ no̱o̱ŋ ɛ kɛn kɛ jɔwdan ɛn ca guic kɛ jɛ. Kɔm mi guic kɔn mi daan lɛ rɔɔdɛ ni diaal la position ni diaal kɛ nyiŋ ja̱a̱n cɛ mi ŋäc kɔn nɔ Bol Mel ɛn tämɛ tëë kɛ wä bɛ kuäär bɛ jɛ ka̱n. But right now ŋäc kɛn ɛn wä Bol Mel mi wä wi̱i̱ a kuäär ca jɛ bi nhɔk ɛ international community. Kɛ international community go̱r kɛn ram mi bi ben through ballot box. Ala through election kɛnɛ voting mi ca recognize wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan bi Bol Mel bɛ ben kɛ jɛ. But ŋäc Bol Mel ɛ kɛnɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö nɔmɔ cɛ bi tuɔɔk. Ca Bol Mel ca jɛ bi nhɔk kɛ Bol Mel bä ca jɛ nhɔk ɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Ɛnɔnɔ ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ cäŋ lar kɔn ɛ kumɛ ja̱a̱n in te ruac nam ruac kɔnɛ. Ɛnɔ cikɛ ja̱a̱ŋ diaal. Ɛnɔnɔ cikɛ ja̱a̱ŋ diaal tin kɔn tin ku benefit kiɛ jɛ kɛ kuän kä kum Kiir Mayardit. Tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti cuc ɛn tɛm ruac kɔnɛ ti ca ga̱a̱k raar kɛn ja̱a̱ŋ tɔ̱tɔ̱n lo̱ thilɛ kɛ lua̱ŋ rɛy kumɛ kä. Can jɛ min guic can jɛ liŋ ɛn ɣöö ɛ Tony, kɛnɛ, wec cɔal kɛ mɛ Gogrial tekɛ rɛy ko̱ri. Ja̱a̱ŋ ti ti wa kuɔth kɛn ikɛ. Kuɔth kɛn ikɛ kɛ ɣöö kɛn wa tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti mac kɛ dho̱rkiɛn. Ɛnɔ ce̱tkɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Bol Mel bä ɛ wa ram kɛl mi ku ti diaal ti kuk la̱t kɛ ɣöö bɛ ja̱a̱ŋ bɛ kɛ control kɛn duɔ̱ɔ̱pɛ da̱a̱n ɛn dɔ̱ŋ ba jɛ support kɛ jɛ. But nɛmɛ it is not working kä jɛ. Jɛn mi nɛn yɛn ɛ tämɛ cɛ rɔɔdɛ go̱r nɔ bɛ rɔɔdɛ mat kɛ ja̱a̱ŋ diaal tin kɔn tin, la officially kɛn ti kɔn tin la di̱i̱ni. Ɛnɔnɔ. Kɛ go̱r kɛ jɛn ɔ ba nɛy diaal ba kɛ force kɛ ɔ ba wut cɔal kɛ mɛ Bol Mel ba jɛ nhɔk. Duundɛ Bol Mel ŋotdɛ kɛn ni cop rɛc ɛmɔni. Anytime soon dee jɛ dhil woc. A dee yɛn nɛn ɣöö nɛnɛ, Ja̱a̱ŋ la ruac kɛn ni ciaŋ ɛn ɣöö, kiɛ la kɛn yua̱r ruac gua̱thdan ca ciötkiɛn ca kulɛ kɛk. Mi dɔ̱ŋ tëëkɛ mi jiäk mi ca lat kɛ kui̱diɛn ca kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn kɛ yɛn nɛy ti kɔn cam kɛ kumɛ kɛ yɛn nɛy ti kɔn tin kual kɛ kuak rɛy wi̱c kä South Sudan. Bia nɛn ɣöö bikɛ kɛn raar kukɛ rɔ̱diɛn defend. Duundɛ ɣöö tëëkɛ gaatkiɛn, tɛm ti la ruac ti ŋäc mɛndan lɛ rɔɔdɛ, ti ca kumɛ Kiir Mayardit ca jɛ lo̱k ɛ kɛn. Ɛnɔnɔ kiɛ, kueth kɛn kumɛ Kiir Mayardit kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ nakä kɛ kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ ŋäc kɔn ɛ kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, mɛn tɛm ruac kɔn ɛ ŋotdɛ rɔl ɛ tɔ̱ ka thi̱n. Canɛ mëë ca lat, wut ɛ cɔal kɛ General Aliu ci kɔn diaal ɛ liŋ. Jɛn cɛ lat ɛn ɣöö Bol Mel cɛ dee mɛn ɛ kuɛr mɛ dɔ̱ŋ kɛ ɣöö Bol Mel tëëkɛ nɛy ti te rɛy kumɛ kä kiɛ SPLA, SPLM party mi ruac kɛ Kiir Mayardit ti di̱t ni kɛn ɛlɔ̱ŋ ti la senior members ti dee kɛn, kuäär kɛn jek cɛ diaal Bol Mel. Bol Mel jɛ sɛ wa jɛn ɛ symbol jɛn rɛy kumɛ kä, but mi wä gua̱a̱thdɛ ben ba jɛ dhil woc. A jɛn jɔwdan lat kɛn tämɛ mi ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɛ. Mi ruac kɔn kɛ ta̱y gaat ɛn tämɛ kɛ mi lɛ rɔɔdɛ mɛnɛ, ji̱ gaat pa̱ny cikɛ ben rɛy wec kä Juba. But kɛn a ci kɛn diɛɛr kɛ tin kɔn lat kɛ Kiir Mayardit. Ci kɛn diɛɛr kɛ töl ŋuɔ̱n mɛndan a lat kɛ. So jɛn ta̱a̱dan a tekɛ thi̱n. Mi mɔ jakä ko̱ kɛn kɛ gui̱e̱cni kɛn. Kiɛ kɛn bä dee lar ni ɣöö mi ci raan cɛ wä kä Juba ɣöö ji̱n ba ji̱ wä thur kɛ thurɛ kä ɣöö ba guic ni ɣöö ji̱n cɛ wä kä South Sudan ci mal 2018, peace agreement dan ci jɛ wä lat. Kɛ yɔ cɛ bia fruitful mɛndan ci kɛn wä nööŋ. So mi nyuuth ni ɣöö di kɛn diaal lɛ ti lät kɛn kɛ kɛ symbol ni kɛn thilɛ mi gɔaa kiɛ mi thuɔ̱k mi nyuɔth kɛnɛ rɛy kumɛ kä. So ji̱ gaat ji̱ Africa Union kɛn diaal a ti wa lat lät kɛnɛ cɛ cup. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö di̱n tämɛ la kɛnɛ bä bikɛ kuäär mi ji̱ di̱t bi kɛnɛ kuany bikɛ delegate bi kɛn kɛ jak. In the end of the day bɛ thil mi thuɔ̱k mi ba wä liŋ kä kɛ. A jɛn mi nyuɔth ɣöö di̱n tämɛ ci Kiir Mayardit ca ramɔdan a kut nɛy diaal kukɛ influence ɛn ɣöö bi mal bɛ ben rɛy wec kä South Sudan ca jɛ ŋäc ɛn tämɛ. Cikɛ na sure ɛn ɣöö bi mal bɛ ben rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö kumɛ, mi ruac kɛ jɛ ɛ nɛy ɛ do̱r kɛl mi go̱o̱rä bikɛ nɛy diaal bi kɛn kɛ dominate, cikɛ nɛy diaal ci kɛn kɛ käm freedom. Ɛnɔnɔ yɛn kɛn kɛ mɛni political party. Okay, kɛ rɛ diaal ɛ tɔ̱, cikɛ ti gɔw kɛ tɔ̱tɔ̱ni ca la do̱n nɛmɛ, bɛ wä kä mi jiäk ɛlɔ̱ŋ, la ko̱r South Sudan bɛ nyɔk loc thi̱n kiɛ civil war ci mɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö tämɛ ca dee kɛɛliw ca jɛ jak kä Unity State. Naŋ ji̱ kä Panyijiar. Kɛ ɣöö Panyijiar ca guic ɛn ɣöö ti Nuäär buɔ̱m buɔ̱m bä tekɛ thi̱n ce̱tkɛ mëëdan ëë ci kɛn ɛ lät kä Nasir. So Nasir right now tekɛ control duŋ ja̱a̱n ci mi ruac kɔnɛ. Duŋni ɣöö cikɛ comfortable thi̱n. Cäŋ ni mɛn ci kɛn wec ci kɛn ɛ kɛp ɛnɔnɔ ci kɛn feel good ɛn gua̱a̱th ɛmɔni kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛ gua̱a̱th mi pi̱w bikɛ ŋuan bi ko̱o̱r ti ŋuan bikɛ tuɔɔk thi̱n. So ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱rɛ di yɛn ɛ liŋ ɛn ɛmɛ. Go̱rɛ jɛn ɣöö yɛn bia jɛ nyuak ɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Ŋäc ɛmɛ nan lɛ rɔɔdɛ. Ji̱ gaat thilɛ mi lät kɛn ɛn tämɛ. Cäŋ ni mɛn cikɛ ben rɛy wec kä Juba ɛnɔnɔ. Go̱rkɛ ni jɛn ɣöö dee kɛn Doctor Riek Machar dee kɛn ɛ luny. And then dee kɛ loc kä business ni kiɛn kɔn lät kɛn kɛ. Kɛ ɣöö kɛn go̱r kɛn ɛ yio̱w. Right now mi ca kɛ gum ni walɛ ɛn tämɛ ciɛ ci mal ciɛ ci ben. Ciɛ cikɛ Kiir Mayardit ciɛ ci kɛn ɛ force. But cɛ thil yio̱w kɛ ɣöö ti diaal kua control Kiir Mayardit. Ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱rɛ nyuak yɛ kɛɛl bia tekɛ mal. Bye bye.